Madâ alè' adhu Raden Awiyanè. Rowa, rowa, rowa bâdâ neng è Adhu alè' dhika Raden èntara madâ katola. Abhâreng alè' syutingnga. Ghânèka ACC Record nyamana. Pangapora kaulâ, pangapora. Kaulâ sè pangapora. Pangapora tola' pangapora. Ayana Rabbi, Mama Rabbi, kaulâ pangapora. Putra baru jadi kaulâ Indah Family apangapora. Iyâ, mènangka di sesi pembukaan tor jhughân Selendang Sutra sè èkowasaè sareng Bapak tuan rumah, jâgâ dinto salèrana saudara Tola', ya. Bukan. Heeh, ta' duga, ta' duga. Pegghâ', pegghâ', ta' duga. Nyonya neng tarè. Heeh, Nyonya Bu Ima. Nyonya Bu Ima, Mama Robi. Yuk, dengan ini di sesi pembukaan, kita bersama-sama untuk menyaksikan secara live, ya, sanggar tari yang dimiliki oleh Indah Family yang berjudul Pottrè Madhurâ. Èdâlèka Pottrè Madhurâ sè ampon kaator dâ' pon sadhâjâ para ajunan, ngèrèng areng-sareng oladhi nyarè'èpon. Madhâlè' dhika abhâreng. Èntara ka panggung tayu bellè Indah Family. Tera, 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 mona bulâna tangghâl 10. Tangghâl 10. Rowa tola' karja mona samangkèn. Rikso. Rikso. Adhu pajhât tèra' ellè', tèra'-tèra' na bulân sè malemma. Mon sè sèyang, bâdâ-bâdâ matè jhâlân Raddhin Awiyanè. Tola' janji sè sampun. Sè sabisan la rowa bân saknawi. Kanonto pon senneng atè. Sè sabisan. Bisan. Pon along-polong. Pon along-polong. Sè iyâ bisan saknawi ngèrèng. Oh, Nyonya Masni. Terbâdâ pastè. Sè bhunga senneng. Saknawi tadâ' padâ. bhisan lakè sè èkoca' ayana asol. Dhilâ tarètan Masni, ghânèka mamana asol. Panca Sakti jhughân pon alongghu bersama Pak Haji Wadud. Bagus. Putra baru jadi, saudara Tola, ayana Robi, Dwi Mama Marrobi, Sahnawi Ayah Sul. Ci, ci. Masni. Aduh, aduh. Sè satujuna. Cè' lemes saya, Lè'. Din-raddin nambi ka orèng sè tarè, ka. Lakè' binè' towa bân ngodâ. Bân ngodâ. Mangkèn entara katarètan to. Duh, akèthek-kèthek jârèya, Ka. Sakanca'an kaulâ pon alo-polo artiwa sadhâjâ pon marzuki malares tamu. Maksa Nabi sè kaator pimpinanèpon, Dhilâ Sanawi sè ta' rajâ putra baru jadi. Ya, demikianlah acara Sanggar Tari sebagai pembukaan yang didukung oleh Indah Family. Kami ucapkan terima kasih. Medhâ toron soro bulâ ngèjhungana tuan rumah. Tuan rumana pon ngantos dhika anèko sè amolaa. Masa sapa wong akhirnya mana deh? Ojo kok. Bilâ tola' sapisan rowa bân Sahnawi Sastria. Kaampèr ka dâlem roma entar mandi, kalowar jhândhi. Èkèr-pèkkèr bân tuan rumah, samangkèn pon padâ aghândhing èma. Lao' lorong compo'na tola' kellar nangghâ. Indah Family. Andi' ko' tola' nèko ayana Robi. Ayana Robi. Acas bârnana celleng, bârnana celleng. Celleng. Samangkèn pon dâpa' bâkto sè kajhânjhi pon padâ. Senneng, senneng. Ma'alè pon è dâdâ. Soro kala, arowa è soro bâgi. Nyonya Bui maca'na ghellâ' ngantos bulâ. Santo tola' tanto èghighiri. Wa' sè seppo anèko du aju, Bapa' Aju. Èbhu Sahwa jhughân Pa' Haji Mobli. Sanontopon padâ salèng tegghu'. Iyâ. Dhâddhi èstona nèka'anè jhânjhi. Pakalampa adu bulâ mè' adâ' asar. Marèna. Kejjhâ'aghi ngadhebbhâna mangrib. San-mèsan teppa' sè sapèsan nyobi majâ' pancar. Pancar. Madâ' panè serdâ kana'. Lah. Bâriyâ. Molèya, udah molèya, ona, molèya. Cok, tuli, cok, molè. Apa salajuna Bang molèya, bârâmma? Nyarè sabensinan, bâjâ ngatèya. Sè koca' gelandang modâ bâ'na rowa, iyâ, ra. Iyâ, ra, bânnè dâ' iyâ. Iyâ, engko' molèya, wae, mokola sabensinan. Kalangkong kènè, Mbah Marsuki, man Sanabir. Dâggi' tambâna polè. Ella, jhâ' molè dâggi' tambâna polè, ca'na. Tambâna. Iyâ. Wa', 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 jârèya, jârèya. Cara biyasana, rè. Bocah. Ayo, ayo, ente jârèya. Biasa. Dasar. Dengan ini yang akan kami sajikan di sesi pembukaan. Sapa lumampaèpon. Ah, apa ketek-ketek kadhâjâ, Bu? Maè bocir bâriyâ. Jhâ' ketek-ketek kadhâjâ. Apa ngapora lega ele bâdâ? Arèya kan rombu. Ma' atompo' è bâbâ, sè, ya. Arèya bâdâ. Jung satu datas jung. Heeh. Marèna. Aèng datas man. Sarongè jung kasoro panyaman, mata èterkem. Hah. Ngejjhungnga bulâ ngejjhungnga. Tarètan tola' ghânèka ayana Robi. Dilebbuwi mamana Robi. Sè sabisan wa' bân sanawi, dila sanawi ayana Sulfa. Tantona masnè mamana Sulfa. Mama. Pa' Ajo sè seppo. Mama. Papa mama padâ bâdâ carèk o'ong, ma' kalèbun sono pon marè ngèrè. Iya. Ayana Sulfa bersama Mamana Sulfa, bro. Sanonto tekka akarja, tekka madâteng Indah Family, Santoso. Bilâ Indah Family 45 wa' sona. Anèko èlao' lorong karjana, èlao' lorong bârâ'na tungkaè. Mastola ayana Robi, Mama Robi, lao' lorong jhâlânna tungkaè. Bhunga senneng sambung padâ tuan rumah. Molaè sapanèka sè èkajhânjhi, èkaniyat pon èkajhânjhi Marzuki. Iya. Samangkèn nèka pon èbâsè. Èbâ pon sè èjhântè. Bilâ akompol, ghâdhi panèka putra baru jadi. Rowa sono dâri Potran. Anèko nyompang tandhâ tola'. Bilâ sono dâri Potran majârâna Wiyane. Rowa Jumat, pon marè ngèrèm. Jumat bânnya' abidhâ tola'. Wong mèkkè morè nonong bân yowai. Laèno bebete kento mopece. Tugem meme laèno toliyo pec gede pe, pe, pe. Pe, pe, peno, pesege. Bilâ tola', aya Buina nyonyana tola', ya Rabbi. Bilâ sanawi ayana ulfa. Cek buduk, ya. Ayana ulfa. Ampon jhâjhâr. Mas nè mamana Zulfa, Zulfa. Wa tola' ya Rabbi, buina mamana Rabbi, rompen ghuna kalongghuwân. Sè èkoca' ana' Zulfa. Nèka pottrana Sanawi. Kong-langkong pottrana Masni Sanawi dhâri grup Baru Jadi. Baru Jadi Marzuki. Napa polè arowa andil Robbi, pottrana tola' Buima, andi' akrab. Mara, cek. Kemma. Putra Baru Jadi, ayana Robbi. Bilâ agrep Putra Baru Jadi. Rowa sanabi lombe. Nos gumom main kincin yo kiyo. Ya. Putra Baru Jadi andi' pèsan Baru Jadi. Bilâ Putra Baru Jadi Marzuki. Tarètan sanabi Baru Jadi Marzuki, Kak Saleh. Baru Jadi Marzuki dhu nakodana. Sè sapèsan rowa latè orotinè Putra Baru Jadi tanto tola' Bâdâ Wiyanto jhughân dhâri Sergap Rajawali. Sè akarja abulân sanga' nèka pon nompangè kabhunga'an tola'. Saleh Mabadi. Yo kemai laiskin dot no, no. Bilâ Kak Saleh Mabadi tèngka tola' nèka. Toh. Cek, cek, cek. Iyâ. Samangkèn pon. Along-polong sè ini along-polong. Soy. Iya, soy. Ya, soy. Rowa tola' sè akarja. Bilâ tola' tanto Buima, mamana Robbi. Bilâ tola' mon èsto soro kala', Nyonya Buima. Buh, bâdâ è dimma arowa. Tapè niyatta sanonto pon tekka. Bilâ tola' sè sapèsan labân sanawi. Sè sapèsan cèr-kèncèran, dhu. Neng è lorong SMP. Wa' tola' bân sanawi padâ bhunga cèr-kèncèran kadhiyâ jhârân sennènan. Lelo, lel. Sè èkanèyat panèka polè tekkana ka Indah Family ACC Record. Ka pèngghirân Lè' Sanawi bân tola' sè ngajhâk neng ngamon è bentor motor palang, tako' palang. Èsona sè 45. Mon sanonto tola' tanto alasa. Wa' Buima sanonto pon ajhâr jhâjhân. Orèng bhunga ghi' rèkongnga, orèng rèkong ghi' bhunga, bâdâ sèyang, bâdâ malem. Bâdâ mèskèn, bâdâ soghi, tantona èssèna alam. Di sè mèskèn nèmo' lakar, kasanaghi laju nyarè poterran. Ta' bhunga Amis Nawi, tola' sè marama. Saini akarja sanonto, akarja madâteng Indah Family jhughân èson 45. Palang ongghus ghuru ya. Dhâddhi rèken-rèken kapatèyan bârâ-bârâ karja. Kaadâna si Putri Ayu Sulaina Samsul sè peppa' èsoting bân Asis Rekod, Muhammad Saleh, gelandang sè Angling Dharma Indah Family pas èkoca'. Ca'na Saini karja rajâ. Can Indah Family aduna cèkana. Kèng Angling Dharma bâbâdâ tellat para' dhuhur. Nèka Atip jhughân sanabi katowana putra baru jadi sanabi sè ta' rajâ ghuli. Bilâ sanabi tanto sanami, tanto sanami. Iya, muncul lagi, bro, berkibar lagi dengan putra baru jadi. Sisi timur daya Pulau Madura tetap berpanji. Panji kebesaran putra baru jadi. Wow. Kipratan jhughân putra baru jadi nèko padâ ngèrèm tola'. È kemma aya dâdâ ma' tadâ' ongghâ Marzuki. Panas arè, adu panas bhumè, kèmèt. Ma' kalèbun Sunaryo dhâddhi sara ongghâ. Sara ngèrèm Pa' kalèbun sono. Kaulâ terro ongghu, terro tèbâ. Angsal tola' abisan padâ jhâ' nyarè laèn. Jhâ' nyarè laèn. Wow. Sanawi Wima Mas. Luar biasa di sesi pembukaan. Atas nama grup Putra Baru Jadi Bu yang dinakhodai oleh saudara Sanabi. Dian DI sebagai tuan rumah sahibul hajah. Kipratun. Sing ganteng saudara Tola alias Papa Robi tor jhughân sareng Ibu Wima. Mama Robi. Campursari Mas, Selendangè Sutro. Selendangè Sutro. Yuk, Mena turun. Nomor berapa? Kain Bapak. Pak Lakso. Mena Yeni. Dumaddhâ toro' lèn jhâlânana Kalapa Taman, entara ka Lokal Moda. Raddhin cè' bânnya'na. Panas dingin. Bhunga senneng. Sekar Rajawali. Wak Wiyanto. Kalau tuh satu. Cek satu, suara kami. Nah, ya. Bagus. Jhughân panèka atas nama, ya. Anak Cengkal saomor jhughân selamat datang, rang-rang nyapa, bro. Oke, ya. Tor sareng kelap-kelip. Putra Jurdai, saudara Tola, è bingkèngnga laba-laba, wah, bersama ibu-ibu, ya. Sip. Jhughân sadhâjâ baik sè dhâri kedutaan Talango. Pangapora. Riyanto bân Sumarto matrasit pangapora. Atramu. Pangapora, pangapora sanabi. È ka'dimma kalongghuwânna tola' ayana. Iyâ, jhughân dâ' ka Garuda, ya. Sergap. Sè apa-ngapa Rajawali, Sergap Rajawali, selamat. Oke. Matrasit jhughân bâdâ Ari. Wianto, ke mananya, Mas? Sumarto jhughân bâdâ Nulaksa Abos Pampam. Sakanca pon alongghuwâ, alongghuwâ. Wak lokal moda. Sunarbi. Bilâ Mat Rasid. Wak Sumar jhughân Nulaksa. Bilâ Mat Rasid katon lokal moda anèko sè saèbu pèkkèran Wak Nulaksa sè pos. Sumarbi. Rianto tangghâl 18 bulân sanonto akarjâ rahèm. Sè orèng laèn, Cong. Mon sè orèng laèn, kok nyebbhur kadhuwâ bâri', Cong. Nèko Nulaksa Pos Pampam mabâliyâ tompangan tèngkaèpon. Atramu. Dâri grup lokal moda, lokal moda napa alika Getar Alam. Sakancana pon dâteng. Aghântong ta' talè, jhughân bârâmpa. Sa'lukila bân Jumardi anèko ampon ongghâ ka Sajui tang-patang lao. Rianto jhughân tangghâl 18 bulân 8 sanonto karjâna ter salamet. Amin. Napa polè Sumarto nèka akarjâ bulân 10. Panca Sakti, tangghâl 7 nèka karjâna anyo'ona sambungan poji doa. Mas Haji Wagid, ya, terus jhughân sareng sarona rombongan. Akarjâ ter salamet sarta naman keuntungan. Ter ta' mangghiyâ cocobhân apa? Ta' mangghiyâ cocobhân apa? ACC 45, èsaksè'è bhâlâ bânnya', bhâlâ bânnya'. Sumarbi, ma' nèka tarètan Saluki. Nèko ma' lokal modâna sè dâteng dâri Lapataman, Lapataman. Nèko bâdâ Alè' Rianto. Calonna karajâ nèko tangghâl bârâmpa? Tangghâl 18 bulânna ma' bulân 8. Arèna ma' arè Sèttong bâru jadi. Bilâ Sèttong, marèna Juma'at. Pas marèna arè Rebbhu. Langkong dâ' bâru jadi. Ayo ana longghupon. Artèna soro pakompak. Bâru jadi. Ayo ana kabellâsan la-bhâlâ. Ayo ana kabellâsan. Ngamponga kaulâ kabhunga'an. Ngamponga kaulâ karamèyan. Dâ' sadhâjâ bhâlâ bulâ. Satu, satu. Bilâ bhunga teppa' carana bilâ tangghâl 18 bulân 8 bulân Sanonto nèko pon karè bellung arè. Marghâna Sanonto tangghâl 10. 10 teppa' tangghâl. Karè bellung arè pon. Sèttong dâteng nèko karjâna. Napa polè Sumarto pon marè ngèjhung akarjâ'â bulân 10 tangghâl 7 ta' langkong pakompa'aghi. Paèjhâp, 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 tangghâl bârâmpa? Akarja bulâ mojhi dhikadhâr salamet sarta mandhâr ontongnga ta' mangghiyâ cobâ èkennèng anjo' ra èpojhi salamet. Ma' èkennèng kampongè bulâ. Apa ada? Selamat datang. Tamu si dari Jember. Waduh, Pak. Wa' bân Ebusa. Bâdâ è lowar. Atas nama grup Lampung Moda. Awak matra sukses sèbu pèkkèran. Salabi jhughân sèt anèko anta' rajâ ghuli katowana ana' putra baru jadi. Saluki bâdâ di lao' wa' putra jurgaipon ngèrèm suweka. Bilâ akènyè' owa' tandhâna mon orèng neng iyâ. Dâri Cengkal saomor nèko jhughân ngèrèm èkemmasa rawan mata ongko. Arwah Fadlila jhughân putra Jurda padâ ngèrèm nolaksa apos pampam nèka mabâli tèngka. Markana laksa apos pampam marè akarja, Saluki marè akarja. Arè anèko Andrianto sè akarja tangghâl 18 bulân 8 sanonto. Ta' langkong pakompakaghi. Jung-gunjung gunci. Kuncina ma' lu-uluwân. Asapita, asapita mekkaragi jâbâbâ'ân sè èkoca' kana' ngajhi. Sakalangkong kaulâ, sakalangkong Ka' Sahnabi. Napa polè ara' bâdâ tarètan kaulâ arowa Kaka' Musawi. Saluki padâ bâdâ, Jumarbi bâdâ, ghi. Sanonto pon padâ ongghâ, ongghâ. Bilâ Mat Rasid, Rahkodana lokal moda. Paro Asumar jhughân Riyanto, tarètan si wi. Mon pateppa' lè', karè ècanci, bân mola karè ècanci. Padâ cair, padâ bhunga, do. Lokal moda la pataman. Marghâna macet sanonto tantona pon padâ panèn odhângnga sè nèngè tambâ' ta' karopos, Mar. Ulele, malè ta' tos-antosan ahwiyane, ketika ma' ta' tos-antosan. Cora' ulele, karep-arepan. Agulur. Enga' bulâ kacancina. Kacancina. Nyamanna Dhi Sumarto, sakeddhâghân kajâna nangis, sakapèkkèr. Iyâ, iyâ, seri. Sakeddhâghân kajâna kalengngerra, Mbak. Masa, ya? Iyâ, camper sari. Campor. Selendangè sutro. Monggo, Mas. Yuk, nomor 5. Jaipongan. Joget Ponorogo. Ignosio Pondo. Iku panas dingin. Ngumpul baru jadi. Ndek tuan rumone. Aduh. Bilâ tadâ' monyèna son maca lastra lili kapatèyan lampu rèya, èngèr, bâri' du, Bos. Kajâna karjong ghui rèya. Songghuna apa? Jhâ' rèng karjong. Apa, Rat? Hah? Arèya karja mola. Wah, bâri' dhu binè'an sè palèng. Dhi' kaulâ pencilat èssè nasè'. Bârâmma sampèyan ma' ta' ngabâs, sè konyang. Pangapora, pangapora, nèka akrep duwâ' èmpa' sèttong. Pangapora, pangapora. Aduh, baru jadi. Baru jadi. Asarengan panas dingin. Jhughân getar alam. Tarètan Marzuki. Sareng embos-embos sanèka mènangka sè cècolok Mas Abdur Macan ya, hadir ya. Ratona Setan sadhâjâ. Mas Good. Wan. Alongghu kaulâ alongghu. Panèkaan putra baru jadi. Anèkaan baru jadi. Dhilâ baru jadi bhisanna. Putra baru jadi. Kong-langkong panas dingin bâdâ sa'lan tangghâl 26 akarjâ. Anèka ura'è palangkon mèrèng. Hatib nyangko'aghi. Kamangkan sa'ri. Sè akarjâ. Apolong jhughân. Tangghâl 16 rèkso. Sè rèkso. Samangkèn abhâreng kapan? Areng-bareng maksudnya putra baru jadi. Rahim. Santoso juga tak ketinggalan Rahim. Dhilâ Rahim panas dingin, sa'lan sè tangghâl 26 karjâ. Bâdâ Sunawi jhughân tangghâl 17 bulân 27. Sabbhân arè panas dingin sè akarjâ. Sè tangghâl 26 ko' anèkaan. Lè, bura'è mongghâ dâri lao'. Oh, apa rèng ka'adil macan? Anèkaan ador macan, macan. Tangghâl 26 tarètan sa'lan, tangghâl 27 Wa' Sunawi. Karjâna dhu dâri panas dingin, panas dingin. Jhughân dâri baru jadi wa' bâdâ rèkso. Dhilâ rèkso tangghâl 16, tangghâl 16 bulân 9. Nèka akrab panas dingin Rahim. Putra baru jadi ngèrèng ongghâ. Akrab baru jadi bâdâ è panggung. Rèkso akarjâ bulân 9 tangghâl 16 dâri baru jadi Marzuki. Bâdâ papananda tangghâl 23. Salam manèka tangghâl 23 bulân 9 akarjâ. Ka' Sapari ayana dâdâ, èbhu kalèbun enyo' akarjâ bulân 10 tangghâl 26. Panas dingin Sunawi tangghâl 27. Sè Sunawi tangghâl 27 bulân Sanonto. Jhughân bâdâ sahriwa. Ta' lan tangghâl 26 dâri panas dingin bulân bâllu' bulân Sanonto. Kaka'na 27. Nèka Ra Wini ratona sètan. Fir'aun. Ra Wini ratona sètan. Anèko jhughân Betawi. Tiga apa? Bisa daerah. Eka. Iya. Wah. Bilâ ta' sapari ayana tèdhâ' bulân 10 tangghâl 26 madhâ tengnga jhughân Indah Family. Kaater macan gentar alam. Masadur macan rikso akarajâ tangghâl 16. Deh, sio, sio, sangan cantik. Sio, sio. Kalangkong, kalangkong. Sunawi ma' calon karajâ atas nama panas dingin. Yuk, mènangkana kaonḍhân arè laba-laba, ha? Jhughân nyawèr, bro. Geluk gemma betos, gut gemma, gut lenson, baru jadi. Ika bâdâ. Asik. Tuki bebe bangun kumoto se ple, ple, ple. Kasih ampon irem, tapè polè Tretan Herman. Aku sayang. Kering, Krun. Rahwini. Herman, andi akarja. Kecil-kecil. Dateng ma'amulan. Sigar. Tangghâl 18 turun. Alèntè', Bro. Sana Rahwini andi' niat dâri taon 2020. Bilâ sana. Ngèrèm, Kyai. Dâri Palanèrwana nèko pon ngèrèm nyombhângnga ongkos satandhâ' 900. Mas Wan, sè dâri ta' marè lebur. Sè saarè. Sahriwa nèka dâri Baru Jadi. Motasiyan dâri Por-Tempor. Por-Tempor. Anèka riksa sè akarjâ tangghâl 16 bulân 9 andi' bulân 9 riksa. Ka' Sapari sè bulân 10, tangghâl 26. Nèko Sunawi dâri panas dingin sè tangghâl 27 bulân 8. Cahaya Family, selamat datang, telah memasuki di pelabuhan. Putra Baru Jadi, ya. Mustri, kong-langkong jhughân bâdâ Rahwini ratona sètan. Segitu, Sa'lan, Mas Uwan. Bâdâ Sa'lan, tangghâl 26 bulân 8. Atas nama grup panas dingin, panas dingin, Tretan Panas cellep. Bâdâ bura'è, sè èkoca' palakon mèrèng. La Imin. La Imin ta' katinggalan anèka jhughân along-polong Sunawi. Rahwini ratona sètan, kaator macan pon marè ngèrèm sawan. Marè ngèrèm rahim. Sahnawi baru jadi hari. Iya, untuk bongkar pasang ya, mana lagi-lagi bongkar birunya langit Anggun. Lisa bersama Mama Ayu, bro. Wulan. Aduh, aduh. Ya, Romo tuo. Daldem saban taon. Sinari Condro Dewi. Kompak Semi Pantai juga nama. Kompak Semi Pantai telah memasuki di pelabuhan Putra Baru Jadi. Laskar-laskar yang datangnya dari wilayah Kulon sono, Semaan Pantai Salopeng. Iyâ. Nomor 6, nomor 6. Anu, anu, ono. Ha? Beda nomor 6 beda jâ, ya. Gentar Alam. Salarana dari Gentar Alam, ya, Mas Abdul Macan. Jih. Tor jhughân nèka sareng sadhâjâ para pakar-pakar tangdhâng kèjhung hadir, ya. Sederetan dari Kloter 6, Mas Abdul Macan, tor jhughân Rahwini Ratona Setan Atma Wiyanto. Sè kangato. Rahwini Ratona Setan. Adhu ngèrèng sampèyan nangdhâng. Ngèrèng nangdhâng. Èpèrèt pinjung èpèrèt. Pon along ghughugân aghântong ta' atalè. Apel Marjuki. Rang-rang apa sabar menunggu? Somor Putra Jogja, Putra Jogja. Ghânèka, Lè'. Rahem. Panas dingin jhughân ngèrèm. Rahwini nèko sè nangdhâng. Ta' osa tako' sèyang malem èkalèn-alèn. Tekka' sèyang maddhâ amaèn. Aku iyâ maddhâ amaèn. Akmawi bulâ kerrong. Sokona nyarè marghâna abit ta' along-polong. Akmawi. Rakso. Kalangkong, kalangkong. Kalangkong bisa hadir. Alè' Raddhin. Gentar Alam nèka sè ècapo' penjung Rahwini sè nangdhâng tarètanna Akmawi. Mamas Gode. San-mèsan dikalè' paènga' jhânjhi sè sabbhân. Lo, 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 lo. Sè sabbhân bulâ pon pagghun soddhi. Ketika sorang pagghun soddhi, ta' ater macan. Rowa, bilâ kèjhung bân tabbhuwân pas lebur ongghu. Kèjhung kadhibi' è bengko sengghurèng ghilâ. Ta' lebur kèya, bârâmma ongghu kalakowan rèya ma' terros lebur, ra? Aya' talu. Yu' talu aya'. Ya' talu jadi balik, ra. Sanat mawi tako' pettun. Si. Akmawi. Aduh. Kerrong ghulâ abit ta' long-polong, ya, kok. Heeh, arèya sè dâri Gentar Alam ngèjhunga atokara ya lajâ tokara. Lebur lajâ lebur, apa carana alajâ pacaranna jâ dâmpona tokar ya, rowa. Padâ bisa. Padâ bisa, ca'na Kok ta' nyoro-nyoroa ka bellis. Tangkè wi, padâ bisa, ya, kok. Mula terlalu. Arèya, arèya. Orop-orop dulu, wi. Bânnè bhârâ', Bu, nasi terro mekking kok ngaji. Coba tokar. Mula terro atana akamoncar nyampang ambhunten. Jubit sarotono. Ah, dasar tadi kamoncar kambhunten. Thank you lah, mon ta' atokar, Mas. Ma' terrona mula atanya akar tokaran napè' enten pong-pong abit ta' atemmo. Sapa pong-pong abit ta' tatemmo. Ollè entar ka pasar kèng dikajâ' lèbât budiyân. Ollè dhika mon atokar sakèng bân mula tadâ' sedhiyân, Mama. Sip. Selamat datang, Putra Sakera. Ki Sahawi cangkong lao' patang mata. Noro' kero' tèmor. Orèng soghi, Lè'. Mon bâdâ sè jhâman bâbâ, no. Suryadi tantara ngadol. Lèbât Darsa noro' kero' nèmor, Putra Sakera. Atartor, labâ. Bisnis. Ana' pèmata makè gogo. Nèko ngèntar alam. Robu, robu, dina. Romane. Katur macem. Aji. Ana' pèmata makè dung-kodung. Aji. Lokana. Zain. Ki Zainor. Jhâ' kaghâbây ringan. Bagus. Lako karjâ. Bânnè kompolan. Mon dâ' entar ka Jhâdhing. È jhâlân Madhâng Astètè. Kan sanonto bulâ ta' pakè kerudung, Atmawi. Hah, ditanya'aghi. Indung, marga indung. Bulâ ngangghuy malathè. Sip. Malathè. Apa, wi? Bidhâ kerudung. Au. Rowa ibu hajah. Sanawi janggu. Bilâ malathè. Mè' dhâddhi sinden, sinden, sinden. Mon ka Jhâdhing. Errang-errang nyapa. Napa dâjâ? Dâ' dâjâ mellè kalambhi, kalambhi. Cepita, aduh, pacet, pita. Wa' Sanawi, Wa' Sanabi, katowana putra baru jadi pon ngèrèm. Bilâ ngangghuy ghellu, bulâ èkoca' tandhâ. Mon akerudung èkoca' aji, aji. Sakalangkong jhughân ater macan rahwine ratona sètan Atmawi, kata ngangghuy kerudung. Ghellu. Ate. Èkoca' tandhâ. Nawi tuan rumah. Mon akerudung èkoca' aji Matnawi. Èkoca' Si Zainur. Isa Nabi. Putra Jordan. Bilâ aji pas agamèsan. Ta' laka-laka orèng ghi' buru dâteng dâri Mekkah, wa' ghi' ahuyan, wi. Mula tako' padâ rèng matè, Lè'. Kok iyâ, iyâ? Anapa bulâ ma' ta' ngèdhâ tèdung? Tako' kadinto. Duh, tao. Dhâddhi mon jârowa dhâddhi sanapatèna teppa' malem Sabto, yâ, Lakar dhika sanonto ngangghuy malathè. Tao, kamu kemalarang kerudung orèng. Bâri' mola-mola ta' tao. Ka' Atmawi jhâ' napè ko' tako'anna mon sanonto tao pon. Atro. Tako'. Rang-rang ka' nyapa. Orèng matè. Seka Sunawi. Orèng matè ma' sakè' tengnga, Lè'. Oh. Pantina mandhâr tadâ'â. Dinta-dinta. Sè sakè' è tengnga polana matè lako mamattu. Iyâ, mè' anyo. Rang-rang aoro' ta' ajhâmo èkala' lakona. Tong pesokku. Atro panas atè rang-rang. Tika apa? Ngangghuy malathè. Mon polana. Isnin. Di senar wa' atro rang-rang nyapa panas atè padâ ngèrèm. Sakè' tengnga jâ' nèko. Ngèrèm pèssè. Sunawi. Sè aghulur. Gopek. Mator sakalangkong. Jhughân. ta' matèya, mon sabbhân arè sè lakè' ghi' kol 6 ghi' agghur la èojuk èsoro lalakon. Dhâ-bâdhâna soro maddhung kaju terros. Jhâmo ta' ajhâmo, oro' ta' oro'. Pasèsèr Lombâng, pa' anabâna bersè tor asrè. Bersè tor asrè. Tasè' malèbâr. Nomer pètto'. Nomer pètto'. Madhâ toron. Yènè, yènè raddhin du madhâ toron. Madhâ toron, madhâ toron. Lap-kellip amèr barokah. Tapè polè putra jurdai. Cengkal saomor. Yènè toron tor jhughân Lisa ya biyasana. Dia. Ta' cinta'an lalakonna. Salèrana mènangka salendang sutra, tor jhughân salendang goyang. Dari wilayah Romben Guna, tor jhughân sampai perjalanan di kawasan Curuan Dâjâ. Tor jhughân atas nama Putra Jurdai, ya, kelap-kelip amèr barokah jurla. Mènangka sebagai pembukaan tor jhughân sebagai tanda terima kasih hadirnya sang putra-putra pribumi dari Istana Jurandaya yang dilahirkan oleh Putra Jurdai. Gendhing Gandrung lomampaèpon. Lèrè rahasia. Sekar-sekar kangkung, gendhing gandrung. Suwè kalè sè nang tengnga, anèka empon nang tengnga, dâri bâbâ attas nama grup Putra Jurdai. Sila Putra Jurdai tretantona, Putra Jurla. Amèr barokah. Sepak, sepak. Roh cengkal saomor. Kabupaten Kanas, Ketoprak Rukun Karya. Saur suaca. Cengkal saomor, wa' sarawon. Lai. Anèka tandheng sè koca' angèn beliung. Lha, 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 lha. Suara ta' katinggalan, napè onèng tantona. Huh. Cèthak kancana tandheng kènè. Jhughân amir ta' katinggalan. Cengkal saomor lè, wa' sarawon sè jago. Huh. Sepak. Anèka Jurdai. Jurdai. Samangkèn pon alo-polo. Surakalè kasènangken gendhingan sekar gandrung. Lomok penjungkel lomok. Langkong ta' katinggalan. Roh adol asisèrakan. Kiamat mon tandheng. Jhâ' carè samangkèn pon along-polong. Ayo, Lè' Pocong. Bulu Gandrung, mènangka sè kobâsa dâri Karaton Bantar Angèn ta' bâri' toju' Nyèng Mas. Mbok Nabila ghellâ' nga' buru nga' macan. Ini tengah ngapa kok libur ka tandheng? Iyâ, engko' nga' macan, engko' buru. Jârèya tandheng. Jârèya tandheng mon jârèya. Mon molaè ghellâ'. Bâdâ iyâ nandheng. Abâlâ, abâlâ ka Rahwini. Boh. Kan Rahwini sè nandheng. Engko' ngoca' sapa? Iyâ, mbok molaè, ya' ka Rahwini, mbok na' ècalè. Ya ora tandheng mon Rahwini. Iyâ, enjâ' buru ta' ngoca'. Hah. Susmiati. Putra Jurla, Putra Jurda, Cengkal Saung. Pergeseran obi manis. Obi manis. Lajeng duna nangka, duna nangka. Pèr-pèkkèran atè nangis. Nah. Ing bâjângan sangkutika. Padâ, Lè. Dua bâdâ Putra Jurda. Mon nalèka bâdâ tola', Cengkal saomor. Tapè polè cengkal saomor, Putra Jurla ta' katinggalan. Kelap-kelip. Dâteng dâri Bintaro, adhu alè. Iyâ. Pangara bulâ mènta'a. Ketika ngoca' ta' terro. Obi manis. Monggo, Kak, napa maduka bidulian aè? Kita nemu jalan, ya. Pèr-pèkkèran atè nangis. Yang bâjângan sangkutika. Duma lèrèk la komoron. Bagus bersama Suaka Dudan Tola. Salah satunya èdukung sareng Sahnawi Janggo, Èrang-rang Nyapa. Grup dua, empat. Oh, tello', ah. Grup tello' pon pasettong, Lè'. Putra Jurdai bân Putra Jurlana pè polè cengkal saomor. Juruan dâjâ, juruan lao', cengkal saomor padâ-padâ. Anèka padâ juruan sè raddhin. Kèng laèn kalèbun. Kèng laèn anèka coma kalèbun sayang. Mas Tola. Putra Jurda juruan dâjâ. Putra Jurla juruan lao', cengkal saomor juruan lao', sahrawa. Nèko padâ tarètan ta' bisa. Nah, anèko calon karja. Ghânèka katana pantas sakti Haji Wakit. Napè polè Ka' Hori nèka pon èrè. Napè polè wa' bâdâ ka pantas sakti ta' sanabi. Putra baru jadi. Nyo'on maaf saporana, saporana Ka' Hori. Sakalangkong pangèstona. Sakalangkong pangèstona. Atro sè panas atè. Pangèstona. Kemma patri sè èkoca' Patrilla. Jilajur tantona tola', jilajur la tantona Amer barokah, barokah. Amer. Rowa bâdâ. Rowa sahrawan. Rowa tola' ta' katinggalan. Mon sanonto pon padâ bâdâ, Amir barokah. Iyâ, kabâdâ. Pancasakti pon padâ ngèrèm, ngèrèm. Pancasakti anèka, Pak Haji Wakit. Ori juruwân jhâjhughân kalongghuwân, kalongghuwân. Rusmawi. Ta' katinggalan, rowa tola' ma' sorong ngèrèm sanabi. Bilâ tola' towan romana, lamon èsto èsoro kala' ollè samporna. Bilâ apolong suwaka, arassa senneng sè ghânteng. Alangkah jepet. Arassa senneng amit barokah. Anèka agrep laba-laba. Pon alongghu laba-laba. Ma' kellar, ayo. Ma' kellar. tèdung. Rèng alakè binè jujur tantona pon ollè nyèddhing nèko. Marè akabin, akabin, akabin apa, Bu? Akabin, apa, Bu? Tètèn tola' kalowa' pon marè ngèrèm, Lè'. Kèng bulâ pas ta' èpamèlo, mèlo. Marè ngèrèm. Dâri pèssè. Sabâ' ma' ètanangnga, ètanangnga. Wah, ah. Judai. Raten pusakna, Lè'. Sè akarja'an. Wah. Bulân 9. Tangghâl 30. Ampon, kati. Arwa'an Annor. Sisa tarètan bân Amir Barokah, Putra Jurla. Jhughân Sahrawan, Cangkal Somor, Tola' Suwaka. Napa polè anèko kaantro, aki-waki, tarètan Hari, jhughân Amir. Musawi. Ghânèka jhughân atro sè panas atè rang-rang nyapa. Pa' dâ' toron Sunawi sè aghulur. Rowa padâ. Ratan bâdhi sè akomantana. Jhughân Putra Jurna. Riksono. Along-polong labân bulâ. Wa' Seni sè bângalan. Seni sè bângalan jhughân Putra Jurla. Ah, bagus, matur nuwun. Sè akarja'an, Seni tolos karja. Ku coba, coba melempar manggis. Yuk. Manggis ku lempar, mangga ku dapat. Bareng dulu, bareng pasangan. Ka' Sanabi. Ghânèka marè akarja, marè madâteng rukun famili. Rukun famili. Cengkal saomor. Nèna toron. Padâ. Alon nèna toron, pati adu madâ toron. Heeh. Rowa rang-rang nyapa. Duh, matè tarè atro. Jhughân mènangka talangkong dâ' ka salèrana saudara Sat, ghi. Sakalèyan aghi' dâ' ka salèrana saudara Sat mènangka sè bâgiyân paneggu' kunci, kapoto tuan rumah, tor jhughân panitia atau ketua panitia, ghi? Jhâ' dâmma, Boy. Heeh. Mayu sè entara ka masjid, Kakak. Ayo, Pak, Lè'. Abân, Lè', entara aja, Lè'. Kampong lèbât nèng grup laba-laba sè dâri Talang. Sè kasokoè asarengngan mobil. Bâdâ Suna'am jhughân calon karjâ. Si. Pangapora, rang-rang nyapa. Heeh. Tantona atro karujuk. Atro sè panas atè. Bhidhâ tarètan atro. Sunawi jhughân Sahnawi. Wa Asnawi sè akarjâ. Mobil sè dâri Talang. Bilâ, Lè'? Mana nèko, grup rang-rang nyapa, Kakak? Laba-laba. Aji bâdâ ya, Lè', ya? Polè, Wa Mariani. Heeh. Wa tola' padâ ngèrèm Sahnawi. Wa Sunawi jhughân akarjâ. Rang-rang nyapa. Ngarep. Heeh, Sunawi marè karjâ. Patè. Waduh. Bulâ bân dhika marè ajhânjhi. Waduh. Ngèjhung panyaman. Lebur tamoy nèko, wè. Dâ' matro, Rama. Lebur, tro. Bâdâ salam, Lè'. Bâdâ salam dâri Ka' Musa Bres Larang Jhâghung Ngodâ. Dhu bulâ ngakana napè sè raddhin. Tèghâ' ta' ngakan nasè' malolo è kasèhat kèya. Buku dâri sabrang. Ta' la padâ bhâi jârèya kasèhat kèya. Ta' kosè larang, ta' kosè modâ, ca'na Ka' Musa, Lè'. Sè pentèng parembhâghânna tantona pon padâ ngartè, ngartè. Cè' ta' kosè larang, ta' kosè modâ. Bagus. Asal bâdâ parembhâghân sè sabellunna. Ararowa. Nèka salam dâri Atro Ahyani. Mataro' atangghâl 29. Aduh. Tangghâl 29. Rang-rang jhâbâ akarjâ. Tangghâl 29. Karjâna tarètan Asnawi, Lè'. Ètan Asnawi, Asnawi. Asnawi ma' rang-rang nyapa. Sono. Atas nama rang-rang nyapa Ahyani. Atas nama Lè', rang-rang nyapa, rang-rang nyapa, nyapa. Tangghâl Saomor ngèrèm jhughân Putra Jurda ngèrèm. Aolan Putra Jurda ngèrèm kèng sènè sè bângalan wa' bâdâ è bâbâ. Ka atèng ra'-ngèra' kadhârân, U. Dâri Tabun Tèmor lonca' ka Nèka grab rang-rang nyapa. Ma' rang-rang nyapa. Rang-rang nyapa, tapè ta' sokèr rowa atrone. Sè panas atè, panas atè. Nèka sanabi, apa ngèrèm, apa ngèrèm, ngèrèm. Bilâ ta' cinta atro, tantona ta' nèser orèng. Anapa tika dadu-dudu, nyarè rèng laèn sonawi ghulâ. Adâ'. Karè ajhânjhi, ta' kèra loppa, ta' kèra loppa. Lèngghu tandhâ kalambhi potè, atangteng è pèngghir lorong langgeng ghellung tal-pentalan. Ora. Ajelelelelele. Ta' ajhânjhiyân bân orèng laèn. Kita kamu. Ta' ajhânjhi, ta' kèra loppa, ta' kèra. Saya kamu. Loppa. Ji, ji, ji. Jika ta' anda, ta' apè-napè. Pajhât jhubâ', pajhât jhubâ' sakèng kaulâ parlona. Kèng bâdâ mandhâr bâdâ parlona. Mandhâr bâdâ parlona. Bilâ atro sè panas atè, tantona ma' rang-rang. Jhâ' rang-larang, nyapa on sabhârengan dhimè' sè ghuwâ moso manna, tèna mangkè padâ terro. Bulâ bân dhika madhâpatta ka manis ayu. Pèra' nyapa dâdâ dudhu, ta' kèra lowang dâdâ dudhu dudhu. Jhâ' arowa sè èkoca' mè' orèng sabbhâr cinta kamu. Bilâ sahrawan tangkal samor, bilâ tola' anèko putra durja. Selamat datang sareng Prajawali. Iyâ. Arowa pon alongghu, Wiyanto ghânèka bâdâ è dâlem. Ghânèka grup ma' ampon dâteng Wiyanto. Dan jasa sabbhân angker amor, Lè'. Sanajjân ta' ghellem ta' kamani. Bilâ mo'el dâri talang andi' agrop nèko laba-laba. Aji Imam. Bâdâ Busri. Sanabi ma' ampon ngèrèm, Lè'. Oh, merek sono. Ka orèng laèn. Ka orèng.